sa Balia Bangir. Ito mapay kani Idol Spider Rodas. Christmas lighting iti Banay Ilocos Norte. Balay gianay sa yangkat. At man ti report damag luka. IFM News. Lokal. Narima, dagiti aggilap-gilap nga silsilaw iti ili ti banna, iti rabii ti panakaisayangkat, ti Christmas lighting ceremony. A pinasindayag iti tono ti orihinal a komposisyon na pinanaganan o banna agrambak iti Pasko. Anatoy na nga ron, hindi naman na, kaya itay nakiram-rambak, hindi panag Christmas lighting na, hindi naglukat, hindi na lumang-lumang silaw, na iso naging ganat New Year. Dito'y napintas nga municipal grounds. Naangay ti pasama karaman digiti banatiran ken digiti opisyalis ti munisipyo. Ang nagkaygay sa tapno rambaken ti panagrugi ti Pasko iti ili. Nang iti mensahe ni Mayor Mary Crislina Badilla kadigiti Imay. Kadwa na digiti dadungo pa yung municipal officials anang iparang ti panagyaman ken panangawis ti panagkaykaysa ken panagragsak iti entero a komunidad. Imbaga ti munisipyo nga daytoy a pasamak ket maipakita ti ragsak kultura ken pagkaykaysa digiti umili ti banna ti panagsagsagana para iti Pasko. Para ti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak RMN.